falsch oder Betrügerhaus, ne, da keiner ist. Ich nehme dich auf. Tschüss. Rus benim gibi kafayı yedi Rus. Almanlar işte böyle insanı çileden çıkarıyor. Yani izole ediyorlar insanları. Bir şeyin yok diyor. Hasta değilsin diyor yani. Kadının benimkinden sorunları çok daha yani. Sağlık sorunu iş kazasından mı? Onu da tam anlatmıştı da şimdi tam söyleyemeyeceğim de. Onu da ağır çalıştırdılar. Yani insanları bitiriyorlar. Firmalarda ruhun duymuyor yani. Böyle tek tek insanları biraz daha ağır çalıştırıyorlar. Yani hakikaten bitiriyorlar. Bunu da neye göre ölçüyorlar? Orada birkaç sorun var işte. Bunu da tesadüfen yapmıyorlar yani sırf sadizmlik olsun diye böyle kararlar da mutlaka var. Yani yamuk baktı. Tipini beğenmedim. Bunu hakikaten uygulayan var. Mesela bir Iraklı'nın elini paramparça etmişler. Sen düşünmüyorsun çünkü senin kötülüğünü istediğini. Şunu yap diyor. Tecrüben de yoksa o konuda yani. Sen yabancısın yani mesela Iraklı. Yuvasını dağıtmışlar adamın. Gelmiş buraya çalışmaya. Ondan sonra sen zaten buraya geldin mi? Büyük ihtimalle travmatik olaylar yaşamışsındır. Savaş bölgesinden. Yani yanlış yapmak istemiyorsundur. Ve her yabancı için de öyleydi. Gerçi ben Almanya'da doğdum ama yabancı bir yerde yabancı olmak ne anlama geldiğini biliyorum yani. En azından ismin değişik olunca insanlar da değişiveriyor. Neredeyse yani zaten annemlerin yabancı oldukları sürece problemleri ister istemez dinliyorsun yani iş hayatındaki. Bunlarla mücadele edeceğim diyorsun. Normali de bu zaten. Ama bilmiyorsun ki baban yaşlılıkta bunayacak. Aile dostu yavşağı onun götüne girecek. Beraber kadınlarla birlik olup sarılmalar, bilmem ne sevişmeler de olmuştur. O yaşlı adamı kandırabilirler. Benim zilime basabilirler, korkutabilirler. Mailbox'uma tehdit savurabilirler. Dönerciler de kötüleyebilirler. Dönerci beni dövmeye kalkar. Misal yani bunlar. Peki ondan sonra bu Iraklı işte herhalde bir iş yaptırmışlar ona. Ellerini sakatlamışlar çocuğu. Bunu da nerede öğreniyorum? Föstalpine. Bambaşka bir firmada. Orada da ben sıkışık boynumla çalıştım 2019 senesine kadar. Zırt pırt arıyor orospu çocukları. Disco. Hallo. Hallo. Nona, du musst gucken. Çok çocuk. Ya. Sıkışık boyunla yani dedim hakikaten yani geç bilmiyorum yani. Orada acayip sancılarım vardı. Zaten orada karar verdim ben böyle çalışamam dedim yani. Hiç kimse üstüne gitmiyor. Orospu çocukları seni. Bunları da imzalayacağım tek tek. Her hakareti tek tek imzalayacaksınız. Orospu çocuğusunuz. Irkçı domuzsunuz. Bunu da imzalayacağım. Potansiyel çocuk istismarcı. Potansiyelini sikeyim senin. Piç.
Amtsmissbrauchende Polizisten, Eigi, und die Kolleginnen und Kolleginnen. Zwei weiß ich Namen nicht aus Heubach, aber eine aus Wettringen, Riesel. Sie sollten sich was schämen, mich wieder zum Eigel zu schicken. Das sieht man mal, sie machen sich null Gedanken darüber, was es bedeutet, was ich durchmache. Mit den Angaben, was ich Ihnen erzählt habe in der halben Stunde, da entscheiden Sie kurzfristig zu sagen, eine Umarmung von einem potenziellen Kinderschänder ist nicht schlimm. Richtig, es ist nicht strafbar. Aber wissen Sie, was ich online alles verschickt habe? Wenn Sie das in diesem Zusammenhang sehen, dann ist die Welt nicht mehr so rosa-rot, wie Sie sie gerne in Ihrem Büro sehen. Da geht es bestimmt kollegial zu, da geht es menschlich normal zu. Aber in der Welt da draußen, da gibt es habgierige Mütter, Psychopathenschwestern und egoistische Direktoren à la Dirk Schulz, der sagt, ich habe einmal dir gesagt, du bist nicht gekommen, also jetzt verschwinde aus meinem Leben. So einfach macht ihr euch das, ihr sadistischen Nazi-Schweinereste. So sieht's aus. Das kann ich auch anzeigen. So, wo waren wir stehen geblieben? Auf jeden Fall, jetzt habe ich eine Woche Zeit, um euren ordnungsgemäß unterschriftfehlenden online, reicht es euch nicht mehr, wenn ich unterschreibe. Jetzt muss ich extra nach Schönschmidt zum Amtsgericht, weil heute der letzte Tag ist. Ich habe Beschwerde, sofortige Beschwerde hier im Rucksack. Das habe ich vorhin geteilt. Eigentlich müsste das vielleicht auch schon reichen, aber ich gebe es jetzt mal persönlich ab. Wenn alles gut läuft, bin ich ca. 15 Uhr da und wir haben auch bis 15:30 Uhr. Wenn das pumpig wird und sagt, ich habe jetzt keine Zeit, um das zu kopieren oder aufzunehmen, schmeiß es doch in den Briefkasten. Da habe ich auch einen Umschlag dabei, das ist kein Problem. Aber das dauert normalerweise 2 DIN A4 Blätter. Scannen dauert normalerweise keine Welt. Wir werden sehen. Auf jeden Fall habe ich noch 20 € circa. Es ist schade, weil Raki wäre heute im Angebot. Raki im Kaufland, 11,99, ist ziemlich günstig. Aber mal schauen, vielleicht. Ich muss nochmal genau gucken, was ich an Geld habe. Es wäre besser, wenn ich keins kaufe, weil ich schon circa fast 2 Flaschen habe. Die reichen mir auch schon ewig. Bis dahin kommt auch schon wieder Glück. Irgendwo ist immer ein Glück. Ja, danke. Und dann, ne? Oh. Bugün de serin ama daha iyi belki. Çarşamba yine çok sıcak olmuş. Bugün böyle serin daha iyi belki. Frenimi biraz ayarladım ama ön freni de yaptırmam lazım. Daha güvenli olur. Ani fren yapmak için 2 fren olması daha iyi. Ayarlıyorsunuz. Böyle de dikkatli sürersen yeter de 2 fren daha güvenli.
Beyaz peynirim az. Beyaz peynir alacağım bir tane. Rakı almazsam bu hafta işte su. Yarın öbür gün su. En geç. Suyun biter. Kahve zaten kapalı. Daha ne zamandır gitmedim. Orada da yamukluk yapacak bana. Mutlaka. Ama gideceğim herhalde bir gün. Eğer aynı kişiler oradaysa yaşlıdan özür dilerim. Genç de yamukluk yaparsa video çekerim. Hiç ilgilenmiyorlar, görüyorsunuz. Onu da şikayet ettiler. Hiç. O gün çıktı polis, işte dedi hemen git dedi. Kendin hallet dedi. Yani saçmaladı iyice çocuklar. Polis dahil. Polisin işi farklı. Onlar böyle şeylerle uğraşmak istemiyor. Hele benim adım çıkmış bir kere. Beni bitirecekler ya. Salak muamelesi yapacaklar yani bana. Alman düşmanı. Öyle hakaret ediyorum ya. Buna çok kızan var ha. Küçümsemeyin bunları. Bu domuz ırkçılara dininizi sikeyim, orospu çocukları falan diyorum ya. Bunun kalbine üstlenen çok var. Aynen öyle. Siz bu domuzlukları bana yaptınız. Ben de size bunları her gün sayacağım. Orospu çocukları siz. Alt komşu. Siyasal İslam piçleri. Sizin için de geçerli. Gelin gelmeyin. Duvarları inleteceğim lan. Siz de biliyorsunuz kısmen haklı olduğumu. Ve siz bu sistemi desteklediniz, siyasal İslamcı. Yahudi'yi başımıza siz bela ettiniz. Gürcü Yahudi. Pontus Rum. Al şimdi Müslüman. Puta tapıyorsunuz be. Ali Görmez mi? Neydi onun ismi? Mehmet Görmez miydi? Cami, yani tarihi kiliseye yasaklıyor aklı sıra. Cami yapacak yani. Bütün dertler bitti Türkiye'nin. Sırf gösteriş peşindeler. Putu böyle gösteriyor, böyle put diyor. Bunu yaptım diyor. Sen puta teslim oldun. Eğil diyor. Dua et diyor be. Bak koca İslam alemine yasakladım diyor. Halbuki Allah'ı ediyor orospu çocuğu. Allah'ı ediyor diyor. Seni köle yaptım diyor bu. Benim emir komuta merkezini görmüyorsun diyor. Dua et diyor. O da dua ediyor. Camide mecbur dua edecek. Anlamıyor ki Ankut. Beyni yıkanmış. Saldırı var diyor dışarıdan. Ha diyor, tamam diyor. Ondandır diyor. Yani sorgulamıyor ki. Sorgulamıyor. Beyni sıfır. Sıfırlanmış beyni. Algı operasyonu işte böyle. Kendisi görse korkacak kendinden. Başka o Solingen'de Suriyeli 26 yaşında çocuk 8 kişi bıçaklamış, 3'ü ölmüş. Saklanmış bir yerlere, artık oralarını tanıyormuş. Ama ondan sonra teslim olmaya karar vermiş. Tabii güzel dövmüşlerdi herhalde. Siyasetçi boş lafları işte. Yani siyaset çocuk kırılacak yani. Ama siyaset sorumlu. Bu çocuğun yuvası niye dağıldı? Onu konuşsana. Boş boş şeyler konuşuyorlar. Yok efendim, polisin ekipmanını düzeltelim, fazla para verelim falan. Bunlar tartışılıyor yani, boş boş. Hep aynı.
asıl benim sorumluluğum altında ben istifa ediyorum demiyor yani. Ya belki direkt etmesi de gerek değil ki. Cesur olsa zaten Amerika'nın götüne girmez. Ama Avrupalılarla pazarladılar. Avrupa bir şey yapamıyor yani. Avrupa kendi derdinde. Geriye ne kalıyor? Bu işin uzmanları, emperyal anlayış. İngiltere zencileri sömürmüş. Amerika'da aynen. Sömüre ustalaştırdılar işi. Rusya'yla ne kadar düşmanlar, o da bir soru işareti. Onda pek emin değilim. Sana düşman der, arka kapılardan görüşür. Avrupasız. Sıra Avrupa'ya da gelebilir. Hiç şaşmam. Yani orospu çocuğu. İzole ediyorlar insanları. Deli muamelesi yapıyorlar. Babam bunak olmasaydı, gerçi önemli bir tehdit sebebi var ona. Bunaklık mutlaka var yaşlıktan dolayı ama tehdit olayı esas ağır basan. Ve babam çok iyi bir oyuncu. Babam asla salak biri değil. Salağa oynamasını bilen biri. Aradaki farkı bilmiyorum, anlayabilir misin? Bu da bir hayatta kalma stratejisi. Silah diyebiliriz. İnsanın çok silahları var. Ama bizim kadınlarda orospu çocukluk silahı ön planda, açgözlülük, egoistlik. Nasıl göreceğim bir günü? Bunları filme almadım işte. Babamla yürürken. Filme almam lazım bunları. İnanmıyorlar sonra. İnanmıyor yani, Almanlar inanmıyor. Gerçi gördükleri halde inanmazlar. Diyor yani işine gelmeyince inanmıyor yani. Diyor sen de burada bak hakaret etmiş. Diyor bir tek ona bakar mesela. Onu cezalandırır. Yolu tahmin etmiştir. Ayrılmadan adamı nasıl sömürülür? Annem en iyi örnek, ablam bir de. Ablam olmasa yapamaz. Kadın hakları dediğiniz bu işte. Avrupa'nın kadın hakları bu. Psikopat kadınları öne çıkarıyor, beni izole ediyorlar.
Orospu çocukları sizi. Olay bu. Gerisi hikaye. Başkasının başına gelse yaygarayı koparır orospu çocukları. Almanları diyorum. Tam bir domuzsunuz lan. İnsanları endüstriye, gözünü kırpmadan endüstriye öldüren, şimdi bu domuzluğa yöneldi. Akıllı yönlendiricilik. Tek tek böyle izole ediyor insanları. Kaç dakika olmuş lan? 22. Ben gerçi tahmin ediyorum ilk polise falan gitmiştir. O da bir mahkeme kararı çıkarmıştır belki. Orospu çocuksunuz lan. Alayınızın amına koyayım. Orospu çocuklarısın. İnsan gibi konuşacaktım ben sizinle. Ne sen hemen görüyorsunuz, hemen polis çağıracak lan. Sırf beni görmesinden ne kadar korkuyor. Ben seni tehdit etmedim. Ben normal konuşmak istiyorum. Mümkün değil bak. Senin ne gizlediğin var yani. Orospu çocuğu. Benim dediklerim hepsi doğru. Almanlarla işbirliğindesin. Seni hapise tıktıracağım aslında. Her gün paylaşacağım. Ama ona da sansür getiriyorsunuz. Bir avuç kişi görüyor belki benim şeyimi. Belki görmüyor bile. Öyle bir ayar yaptınız. Her şeyi sansürlediniz. Ben istediğim şeyi paylaşayım. Kimsenin ruhu duymaz.